Ziín peket ókkol goré yá, añára peket ot aiccí dé yá. Ela peket ókkol hondilla gorí goré yían saibólla aiccí dé yá. Peket iínoré eçé hondilla gorí goré maincé, ar peket iín hondilla gorí aró ítara bana. Yían añára saiyúm. Peket iínor mazé ítara ki ki de. Iín saiyúm añára. Entú halattú dekédde entú uggúa de, tarfore soil de, ar entú peket de, endilla entú uggúa de peket, tarfore entú uggúa de endilla de asé, tará foór dhoilla diyaré peket iínoré bana. Iín de asé tarár estor ókkol, gudam ókkol. Iínor mazé jiníc iín ere. Bibínno zaga ókkolóttu aiyóre eçé manúic ókkolór asé, ítarattú peket banaiyóre loi, tarfore zattú zikká dito za fore, híkka dito zagói dé. Tóile faní, tel, iín beggún de deri eçé. Tóile ibá óilde dhaila, dhailor peket. Tarfore iín de asé endilla tará peket ókkol banaiyé dé yá. Uggúa peketor mazé iín 1000 thiañ óibo yá, 1000 thiañttú beci óibo dóro onnó yá. Iín cúr gorí gorí boói dé yá. Peket iín. Te peket iín boóiyore tará yá, iín beggún banaiyé dé yá. Añára de asé beggúnoré cúndor gorí saiyúm. Saiful bái, more ekka tulo sai. Mui to aiyum. Zaga wide no, yade space zaga no pai, deki etto re hono. Hey, tío, mira.